Beh, non lo sa adesso, questo. E beh, quanti sono? Due più tre, ma non è... E beh, quanti? Guarda, vai là, c'è la gondola, al prossimo ponte, va. Avete sentito anche voi? Ciao.